Dyma'r myfyrdod ar gyfer Hydref y Chweched. Gair o ras. Dduw tragwyddol, caniatau ni fod yn un yn yr ysbryd, yn un yn y menhunen, yn un a'n gilydd, ac yn un yn yr oedfa, trwy ras trigarer a thnerwch dy fab Iesu Grist. Amen. Wel, fi'n symud yn syth at y testun heddi o Mathew 17, 4 adnod. A Pedr, a ddywedodd wrth yr Iesu, o arglwydd da yw i ni fod yma. Os yw llysu, gwnawn yma 2 pabell, un i ti, ac un i Moses, ac un i Elias. Awr fawr oedd yr awr hon i Pedr, Iago ac Ioan. Cawsant yr anrhydedd o fod yn dystion y gwedd newidiad. Hen bysgotwyr y Galilea yn gweld gweithredoedd nerthol Duw. Welodd rhain erioed ddim byd fel hyn, ac nid yw'r rhyfedd i Pedr fod yn llais i ddymuniad y tri am gael aros yno. Oherwydd dyma sydd yn geiriau'r testun yma. Mae Eidi Hwson yn ei gerdd Seimon fab Jona wedi rhoi dymuniad y disgyblion yn ardderchog fel hyn, dilynau sef, i fyny'r mynydd at byrth y nef, ac yno dymun nhw'n gywirio fy nyth yng ngysgod 2 pabell ac aros am byth. Aros am byth. Dymuno stopio'r cloc. Dyna ddymuniad calon Pedr yma, anghofio amser a chadw'r awr fawr am byth. Doedd dim gwaniaeth am y rai oedd wrth droed y mynydd, oedd e wedi anghofio amdanyn nhw'n llwyr. Ond cyn i ni syrthio i'r camwedd o gondemnio Pedr yn llwyr, cystal cyfaddau'n bod ni gyd ar adegau wedi cael yn hunain yn debyg iddo fe. Tysen ni ond yn cael stopo'r cloc nawr. Ni gyd wedi cael y teimlad yna rhyw dron di ni. Rhyw awr felys hyfryd, awr pen y mynydd, pryd y carem pe bai pob cloc a chalendar ddim yn bod. Mae rhyw gymaint o Pedr nhw ni gyd yn dos e. A gallwn ddeall a chydymdeimlo a'i ddyhead i ni wybod mae anghywir yw'r dyhead. Mae'n anghywir oherwydd byddai i bob awr air golli ei rhinwedd pe estynid hi am byth. Mae diddordeb bywyd yn y gwahaniaethau sydd ynddo. Chwant am fwyd ar i'r flas iddo. Syched sy'n gwneud ni ddŵr oer fod fel mel. Blinder sy'n rhoi blas ar gwsg. Unigrwydd ddengys wir werth cyfeill garwch. Tywyllwch nos, rydd fri ar ogoniant y wawr. Byddai'r awr air yn colli'r hun pe mae'n para am byth, a byddai'r un donedd yn ein difan llwyr. Can boblogaidd gan denoried flynyddoedd yn ôl oedd y gan o'n a byddai'n haf o hyd, a phobl yn glid mewn ei adde, yn gwrando ar y tenor ac yn dweud ie, amen, o'n a byddai'n haf o hyd. Ac eto i gyd, fe wyddom fod y bobl sy'n byw mewn gledydd lle mae'r haul yn gwenu trwy'r dydd ar ôl dydd yn dyheu am law. All sunshine makes a desert, medden nhw. Pe estynid yr awr air am byth, mae'n aberygl arall. Mor wefreiddiol ac ardderchog y byddai, gwir y dywediad hefyd, familiarity, breeds contempt. Un enghraifft o hyn yw cysgu'r nos. Mae'r mwyafrif ohonom yn gynefin a hyn, mor gynefin fel na feddyliwn am gysgu'r nos fel un o fendithion bywyd. Ac eto, mae yna lawer ar e'r byd am gael cwsg. Cynefindran magu diystyrwch. Mae'r un peth yn wir am godi'r bore. Familiarity breeds contempt. Dwi'n meddwl hefyd am fwyd ar ymbyrdde. Mae hon yn fendith, ond yn hoes ni mae genedlaeth un euog o wastraffu a chymryd bwyd yn ganiataol. Mae'r genedlaeth hun ar y llaw arall wedi byw trwy gyfnod y dogni a rasians ac yn dueddol i gadw pob tamaid o fwyd heb wastraffu. Fe fyddai mam yn rhoi unrhyw beth oedd ar ôl mewn papur ffoil a'i gadw yn y ffridge tra byddwn ni gan amlaf yn ei daflu. Ie, familiarity breeds contempt. Roedd hon yn un oriau mawr y 3 disgybl yma, a gallwn ddeall ei dyhead am ei chadw am byth, ond fe fyddai'r awr fawr yn cael ei cholli pe estynid hi am byth. Nid rhywbeth i barhau am byth i oriau pen y mynydd, i ninne, ond cymorth yw'r oriau hynny i ni gerdded llawr y dyffryn. Da i ni gofio wrth glywed dyhead Pedr mae, yn y lle cyntaf, amlochredd sy'n gwneud bywyd. Beth yw'r dywediad Saesneg, variety is the spice of life, a mae'n ddigon gwir yn diwe.
y gwead o brofiadau sy'n rhoi patrwm a lliw i fywyd, y gwead o dristwch a llawenydd, chwerthin a dagre, hwyl a gofid, distawrydd a chan. Wrth i mi ymgymryd â gwaith y weinidogaeth, rwy'n cofio geiriau'n had yn atseinion fy nglystiau. Dylai pob un sydd am fynd yn weinidog fynd i weithio ymlith dynion yn gyntaf, i ddod i nabod pobl. Y mwynhad mwyaf i mi yn y gwaith yma yw gweithio gyda pobl gyffredin, a dwi'n sylweddoli erbyn hyn fod profiadau bywyd o bob math yn gymorth mawr yn y gwaith. Ie, amliwiau bywyd sy'n rhoi darlun cyfan am ryliw. Y gaeaf gyda eira a'r hew sy'n rhwygo'r ddeiar, rydd gan heiaf toreithiog yn yr haf. Neu fel yna roedd i cyn i ddyn ddechrau ymyrryd beth bynnag. Mae'r un sydd wedi dysgu'r wers hon wedi dysgu gwers fwyaf byw a bywyd. Geiriau mawr yw geiriau Dr. Vernon Lewis yn ei emyn wych, gwawr wedi hirnos, can wedi loes, nerth wedi llesgedd, coron rôl croes, chwerw drin felys nos fydd yn ddydd, cartref rôl crwydro, wylon i bydd. Medi'r cynheuaf, hael wedi'r glaw, treiddio'r dirgelwch hedd wedi braw, wedi gofidio hir lawen hau, gorffwys rôl llidded, hedd i barhau. Dyna'r gwead o brofiadau sydd yn gwneud bywyd. Diolch am oriau pen y mynydd, ond mae yna lwybr y dyffryn hefyd. Rhaid cerdded y ddau le. Roedd y disgyblion am aros ar y pinnacle, gan feddwl na chaint byth weld dim byd tebyg i hyn. Ond rhaid oedd ei ddilyn i'r dyffryn i slaw, ac yno gwelsom weithredoedd ei law, ei nerthol weithredoedd. Yno, ar hyd llwybrau'r dyffryn y gwelodd rhain weithredoedd nerthol yr Iesu. Rhyw fywyd anghyflawn fyddai bywyd heb brofiadau'r dyffryn. Dywedir am Marie Antoinette, brenhines Ffrainc oedd yn byw yng nghanol moethusrwydd ei phalas a phopeth ganddi. Ceisiwyd esbonio iddi fod gwerin ei gwlad yn newynu, ond doedd hi ddim yn deall y peth. Nid oes bara ganddynt ti fwyta, medden wrthi. Let them eat cake, meddai. Rhowch gecs iddyn nhw. Doedd ganddi ddim profiad o fywyd, un math o fywyd oedd hi wedi fyw. Mor dlawd oedd hi bywyd, a dweud y gwir, mor ddi-liw. Doedd ddim yn deall bywyd, a doedd ganddi ddim cydymdeimlad ag eraill. Beth am rywun na fi erioed yn ama ei ffydd, un na siglwyd ei ffydd erioed. Mi bregethais i unwaith ar Thomas, a honni nad oedd dim yn bod ar amheuon. Gwrandewch ar eiriau'r salmydd yn Salm 73. Cen fi gennais wrth yr rhai ynnyfyd, pan welais lwyddiant yr anniwiol. Ei cryfder sydd heini, nid ydynt mewn blinder, eithant dros feddwl calon o gyfoeth, maent yn gwatwa'r diw. Wel, dyma rai llwyddiannus y byd. Mae rhai sy'n difrio ein crefydd heddiw yn amlwg yn gweld eu hunain fel llwyddiant ysgubol, heb orfod poeni am egwyddorion yr arglwydd Iesu Grist, ac yn trefnu eu hagenda bach eu hunain. Dyn nhw ddim angen neb, maen nhw'n ddigonol yn eu hunain, heb ddiolch i neb, heb ofyn maddeiant neb. Efallai dylwn unau ganu gyda'r salmydd, diau mae yn ofer y glanheais yng nghalon ac y golchais y nwylaw mewn diniweidrwydd. Mor onest yn Salm 73, yn megu ei holl amheuon, yn dweud fel y siglwyd ei ffydd. Ond o ddarllen y salm ymlaen, gwelwn fel y bu'r profiadau chwerw, gyfoethogi ei fywyd a'i wneud yn llawnach. Ni'n canmol y ferch o dolwar fach, Ann Griffiths, edrychwn arni fel un gadarn i ffydd. Ond glywch Ann Griffiths yn canu ei phrofiad. Mae bod yn fyw yn fawr rhyfeddod mewn ffwrneisi sydd mor boeth, ond mwy rhyfeddod wedi mhrofi y dofir canol fel air coeth. Y gwead o ben y mynydd a llawr y dyffryn sy'n rhoi bywyd llawn i ddynion. Mae amheuon, mae siglo ar ein ffydd. Pe bai bywyd yn ddim ond esmwythyd a chyfforddusrwydd di ben draw, na chi feddal fyddai bywyd. A cut flowers yn hyfryd newydd i prynu, ond sdim parhad iddyn nhw. I'r te gros rhoi'r tŷ grisial i fagu pendefigaeth feddal, i'r grig dewr, y graig a dal, noeth weriniaeth yr anial. Blodau pur wahanol yw'r rhosyn a'r grig, ond mae harddwch yn perthyn i'r ddau.
ei bod yn tyfu dan amgylchiadau tra gwahanol. Pedr yma eisiau stopio'r cloc, yna'n gyda ni'n dwe. Wel yn ail, dymuno hynny yn aml, ni allwn. Cerdda bywyd yn ei flaen, ni allwn atal llif amser. Creaduriaid i ni sy'n gaeth i galendar, i cloc, i watch. Fel am y neges i ryw dro'r blaen, ges i watch yn anreg, y fi bu ar watch. Ond na, hi sy'n rheoli mywyd i'n tyfe. Cerdda amser ymlaen, ac ni allwn ei atal. I ni ambell dro fel Pedr yma, ddymuno cael stopio'r cloc. Ni ellir byth. Mae yna adegau fel hyn wedi bod y mywyd pawb. Diwrnod priodas, adeg genedigaeth plentyn cyntaf, wedi ennill cup final, seremoni cadeirio yn yr Eisteddfod. O'n adeg pan o'n i'n credu byddai cael cymanfa ganu bob syl o'r flwyddyn yn wych, ond y gwir yw, mae chwalu blas y gymanfa'r syl y blodau fyddai hynny'n neud yn tyfe. Ond, fod yr awr air yn mynd heibio, nid yw'n diflannu'n llwyr. Fe erys y profiad. Mae'r profiad yn aros. Be rhaid y tri disgybl ddilyn yr Iesu a gadael mynydd y gwedd newidiad. Ond eto, arhosodd y profiad a gawsant ar yr awr arbennig honno, am byth. Efallai byddai stori o'r Hen Testament yn esbonio'r hyn olygaf yn well. Mae pennod 28 o lyfr Genesis yn cynnwys hanes un o oriau mawr Jacob, yn ffoi am ei fywyd, yn ddinodded, yn ddiamddiffyn, yn teimloedd o golli popeth a phawb oedd yn anwyl iddo. Ac yn methel, yn cwrdd â Duw trwy'r freuddwyd rhyfeddol yno. Clywed a ddewidion gwerthfawr Duw iddo. Mae Jacob yn codi allor yno, ac yn addoli Duw a diolch am awr pen y mynydd, a newidiodd ei fywyd. Llithra'r blynyddoedd heibio, ac mae amgylchiadau yn pwyso'n drwm ar Jacob. Pethau mynd y chwythig ac yntau mewn cyfyn gyngor. Ar yr adeg honno, cawn Duw yn galw ar Jacob, a Duw a ddywedodd wrth Jacob, cyfod, esgyn i Bethel. Mae Jacob yn mynd yn ôl i'r lle y cyfarfu â Duw, yn ôl i Bethel. Nid i droi y cloc yn ei ôl, ond yn ôl i gofio, ac i gael nerth o gofio'r awr fawr. Pedr, Iago ac Ioan ar y mynydd gyda'r Iesu. Cerddodd amser yn ei flaen iddynt weithiau. Croeshoelwyd ei meistr gadawodd y byd hwn, a be tri wrthi yn dweud wrth y cwmni bach am fynydd y gwedd newidiad. Pan oedd tristwch wedi llethu'r cwmni bychan, yna roedden nhw'n troi yn ôl i gofio'r oriau mawr a'i defnyddio i nerthu ei gilydd. Ym mhob angladd mi fyddai'n annog y teulu i werthfawrogi'r atgofion melys sydd ganddyn nhw am eu hanwyliad, i anghofio'r oriau anodd fi tu ar diwedd, a chofio nôl i bob digwyddiad ac achlysur pen y mynydd. Wrth i'n unig gasglu oedd yw amgylch bwrdd y cymyn i gofio'r Iesu ac i feddwl am yn hanwyliad, sydd wedi'n gadael, gadewch i ni i gyd drysori ein atgofion y bore yma. Ie, gallwn ni i storio'r oriau air, am phan ddaw storm ac oriau tywyll, maen nhw'n help. Gwir y cerdda amser yn ei flaen, ond gall pob un, pan mae'n gyfyng arno, mynd yn ôl i'w Bethel yntai, fel Jacob gynt. Ac yna uno gyda Pedr fardd i ddweud, mi af ymlaen o nerth i nerth, maint y rhwystau si, Crist yw preswylydd mawr y berth, mae'r afael sicraf fri. Angylion i'n gwasanaethu caf, i'n cymorth dont yn llu, mewn cyfyngderau canu wnaf, mae'r afael sicraf fri. Mwyn enw. Gan i weddio. Ni'n cofio am ddioddefaint a buddigoliaeth yr arglwydd Iesu dros angau yn yr oedfa hon. Dyn ni hefyd yn cofio mewn hanwyliad sydd wedi ymuno gyda'r arglwydd Iesu, ac yn cofio gyda melyster amdanyn nhw. O gofio mewn hanwyliad yn hunain, rydym yn meddwl hefyd am deuluoedd ar draws ein byd sydd wedi colli anwyliad yn ddiweddar. Mae brodyr a chwiorydd wedi dioddef mewn trychinebau naturiol, mewn stormydd, mewn deagrenfeidd, ac i ni'n gofyn i ti wellai clwyfau, a bod yn gefn iddynt yn ei trallod. Mae cyfeillion ar draws ein byd wedi colli ar ei anwyl mewn digwyddiadau terfysgol, lle bu Cain ac Abel ar waith unwaith yn rhagor a dyn yn lladd ei gyddyn.
Gofynnwn i ti gysuro'r teuluoedd hynny sydd wedi dioddef, a bod yn gymorth hawdd y gael iddynt yn eu cyfyngder. Maddau ni'n camweddau. Maddau ddynion ei diffyg gweledigaeth. Maddau'n bod yn barod i ethol gwleidyddiol yn ein byd sy'n mor barod i ddinistrio dy greadigaeth di. Maddau ddynion ei bygythiadau i'w gilydd. Gofynnwn hyn oll yn enw ein harglwydd Iesu Grist. Amen.